Akorokwa Omwana madam okoyaka P. eperfume Okoigwa iga- bakonya goteba ng'a gaki rora riraya ng'a eyio antivirus arusie riraya riria. Ah, Mote yabisake. Ninwe mwanchire kogota mapema yaani Inche okonya- tindagota lakini nimbwate boundaries nimanyete ng'a Tari kero onde reserve boundaries. ninkobe buna reserve nkoenda town naba buna omonto bwe etown ki. Ah, tiga bono ngotebi mosubati. Binto Aye bono egento aye nanyorire, genda na aye egekuba eki nanyora kiao aye okwagotire. oko iso ngokwanga are. Noroche, narora obongo bwao bwagotire, yaani tobwati boyoyo bwa siku hizi. Eh? Moka momura oria omino, Eh. taikobeka chirong'i. Omanyete oria. Kera kwansa, Ah. taikonywa nonya na amaru, lakini kera achire nka, Chi omonto naro pretenders omanyete intwe nkonywa. gotakanchi. Goika opretendi nario I don't oranche. like that. Inche bono onye ndi omoka omanyete bono ngotebi iga, omosubati, inche omanyete nkorapiki inde, ebinto biane, nanabe binyomba nanye gosiba ng'ora aria iga. Lakini omwana ochire, ochire omanyete tamanyete nka buya iga. Goika omoerese, bono gose Igwa, naye kware komoira ase ase omwana nangomwa omanyete omwana oyo nabwate ebinto, oyo nangomoira ng'ora Naye iga. okomotebia naki, Eh. seito iga ere iga, mbari gotaka iga, Tagontiga. tagogotiga. Agontiga. Mm-mm. Ekiantebeti inche goika Okomotebia atware freedom. Bono omwana omwana bono ekero ogontebia ati, ati omwana, ati bono ng'ong'o ng'a ati abeke chianga chi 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 chingiya bono, a- aye omonto omong'ao akomoira. Tochi gwantebia ore buna bono iga. Takoirwa, gose namatuko ayio abere, naende nagwanchete buna ore igo. Aa nkong'aini ore, bono mbugete na advice yokong'a omosubati aye. Ekemanyererio nkogotebia naende otakoreti buna nagotebia iso ngokwanga are naende tari oboremo ngogochia are gwatera moura oria omino bweka aye agotiga. Lakini eh oboremo arang'atera, naki naki nakore mobeke ang'e, advice omanyete to Kora igo buna nagotebia, Rigereria, gose bono inche ngotebi, nomosubati. bono inche omanyete na eyoyo, tiga bono ngotebi, Oboyoyo obwo rigereria inche na eyoyo inche na egeboiro, ne vijana wa kisasa. Ira ense ng'ora. Yaya omosubati aye toraa. Aye bono genda na egekuba eki, iso tagosereti na omoro korwa omochie. Eh, naminyogeti naminyogeti that's why nabwire naki naki ngokora ng'irane ekenyoro iga aria. Bono aye noroche omoiseke oria oria oria, mochenji buna nagotebia abeke eyanga ya amasikani. Ta- ta- Rituko erio erimo Tantebeti iga, antebeti unajua kama antivirus kama uambii budako sijui nini nini mimi tutaachana. Naende bono omwana oyo ing'omotiga oyo abanto abang'ao boisi konyora bande bang'urire. Eh. Eh? Okomokwanera ng'ora okomotebia hapana mzee wangu ni wa zamani. Kwani yeye ana wasasi? Atakuelewa. Si kwani si hata Bono yeye ana nere kaiboreire town, abai abanto mbaye baiboreire Nairobi, bakinerete Nairobi agasomera Nairobi baibori baye mbabwati problem, oyo onde safu akinerete no asomete no ako amenyete, tari maeti ng'aki abanto bamenyete isiko. Lakini igo kwango omo- omoyo one oteremire. Aye kora igoro Inche omanyete goika ekero onde mino nkari Kora gotaka igoro ande omwana nkorie korwa nainki. aragote ng'a omoiseke oyo ng'ai kwamorusetie omuya iga kani noria oria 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 goika obe omong'aini. Mbe omong'aini tari? Ee. Aye egento ki ogontebia? Mbugete na egento okong'a advice engiya. Goika obe omong'aini. Aye bono gwasoire utamaduni ya kare. Bono otachenchi mogusii ere. Emiaka yachenchire tore digital. Bono ng'ai ogochi kobera Bono goika omwana omwana gagu kare nyomba iga aria, nabo okonya koria naki embombe eye yane ekonya goonchokana na eh. Omwana oyio Omwana ebeki yake Eh, eh. ekobwata. Nomogusii Okomoka are. buchi iga. Nomogusii are. Eh? Omogusii are. Ase omwana omogusii are lakini bono egiswahili, Omogusii. bono gese egiswahili naki abucheti mono. Ore nomomani nomogusii are. Tiga namogusii neba nkabira ki Igo bono gwanchire omonto obwate omwana kwamwanchire. otamanyeti nonya nse obo nkai. Aa omanyete eye etown omanyete abana ba etown tori lasima onye kwamanya gochimba egeswahili kebuche nyomba na egesongo eh. Mama umekula nini? Mama kuja unipatie busi. Eh. Akuje kuyu ogotarera eh ebinto buna Abwo ebio. nabo mogochimwasira bono ngochimore gosiri nonya na ekegusii abana mokonyora mbakomanya nonya na ekegusii. Ekegusii eki giasirete kare Yaya. baba, ekegusii eki giasirete kare. Mm, mother tongue lasima abana bamanye nonya na ogokwania omonto neba no Abana abanto ba erasi banse gokwana ekegusii. Bono ninki tori omogusii? Tore town aria omwana omanye kong'a obosoku. Eh, eh. Inche omogusii, inche omogusii, lakini mia bono Omanyete ande engaki omogocha yachenchire mwasari baba. bono ngosari more ekegusii giaito gia kare gesire, nonya na aba eke eke abana bagocha konyorwa mbamanya nonya elugha ya nonya na amache tamanyeti gosaba kegusii, kagocha nka osinywa gokwanera baba omwabo. Omwana okwane ekegusii obe omoriri ekerasi ime. Omwana ochake obwenenu ochake kobwata Kiango abwo bori bono esati. aye omanyete ekegusii na omoriri ore. Aa bono omanyete eri digital tore, omwana ogochaka gokwana ekegusii bo egeswaeri Abwo noo ekegusii mokweng'aina. nere omoriri. Bo digital mbori gosari ng'a ekegusii gegosari ng'a tong'aini ase sukuru. Hiyo ni lugha ya mama. Omwana arwe etown ase gokwana ekegusii. Inki? Omwana bwa antivirus. Bono abana mbamenyeti etown tindi kobabundisa ekegusii Abwo mbuya. nabao. Naende bare abang'aini nabwo Abwo bagotang'ana nabao. esukuru. Inche bana bane tiga Omanyete abwo noo mogochimwariria. Twariria naki. Mwaika nonya na etown omonto agochi kogokwanera ekegusii Ekero nasoire unasema nini? Ng'ireri ekero nasoire ekenyoro aria ninche ngoteba nimbwate Omanyete efamiri omosike nare yane. twasomete nere, Eh. eclassmate kwanza arenge edeskmate nkamonyora Nairobi aria estreet, inche mominyokerete rende ngomokwania ng'a Moraa, naki? Omanyete akang'onchokera akondigereria ng'a tamaeti gekomboria what are you saying? Ngai kwamoumerete. Taoni, Toigweti? Nairobi. Aa, toigweti. Bono nki Ndisabu okwanera? kwamoumerete, agagotebi naki? Kwana, tiga nkoborie riswali, omoikoyo naba Nairobi aiboire Tiga na Kwana chikabira komi- chi- tiga na chika- Tara, intwe tiga. abanto tosomete. Nkomi- ngotiga ba- mbari gokwana ekeikoyo kiabo. Intwe abanto tosomete, baria abanto batebererete koira Omogere chibesa. kanyorire omogere omwabo na ekegere bagoeta lakini Tiabari chimeno gochia abwo. Gokomonyora nonya Nairobi nonya na etown igo ogochia komokwania ogotebia unasema nini? Bono okwani. Ancha eluga yao. Bono ekero gwachakire gokwana ekegusii ororokane taibo? Aa. Omwana go- Inche abwo ntokoigwana goika to- torende etamaduni yaito. Tamaduni engaki ya bono tori gwancha baba. Abwo bande barabwo bare basigete eyabo rende. Aa, abwo nabanto abariri, intwe nabanto tochiete esukuru bono iga tomanyekane tari ki? Antivirus. Antivirus. Riria ribono buna nachire ekenyoro, omwana goika ankwanere egesongo. Abaisi bakumia naki? Kei! Antivirus ndoche nabwate nde omonto bwa etown. Omwana andwe etown amanye gokwana Ntokane ekegusii. takwana gesongo lakini mubundise rende na lugha ya mama. Hapana. Otori one. Chusi nkoigwa bagokwana etibi ng'a abana banarire gokwanerwa egeswahili na egesongo eke, Eh. kakoenda esukuru nyomba agoita egesongo boronge boronge Eh. gakoenda esukuru gagotebiwa rika tamaeti korika gento keria agokwana. Nabo agokwana egesongo buya lakini tagokerika. Aya, ebi- Bagateba omwana goika abundiswe lugha ya mama amanye komanya egesongo. Ebi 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 tari bwane, ebi tari mi ebi ebi mbiyo. Gwasirire aye. Ebi mbiyo, omwana goika amanye gokwana egesongo, kikomoika ekenyoro aria, nari kikomogora nonye egetamu tamu nari abana bande bagosoka komosaba. Amaete gokwana egesongo lakini class ime no school ahead. Omwana ekero nete omwana aria komotebia mum, kuja okule chapo hapa, takonya koria echapo aria iga, omwana onde agosinywa, omwana goika amanye egesongo abanto bamanye digital onde. Inche bana bane mbagochia koba ati ati bono sasa wanaongea Kikisii. Ng'amanya ng'a eye ne esukuru ecollege kwagenda yagosaririe iga Ah. naende engusi okinerete. Tuko sasa Inwe mbari vijana. mogocha mwaenda ng'umbu ewi emetienyi ebere mwacha momaeti geswahili nonya na ege egesongo gioka mogokwana. Kwamenyire ekegusu eke gese na ekiabaibori omanyete ekegusii na ekiabaibori. Buna inche moibori one tingomotebia ati ama ase gokwana egesongo, gose egeswahili, tiga amenye ekegusii iga aria. Inche kang'ete chinguru chia ogosoma, goika nkwane egesongo na egeswahili, aba goika nyore omo omototo mokane omanyete teti amanye inche ekegusii. Aa tankwana ekegusii pi, igo bono ong'iraneria risabu. Goika mbori babe, erieta ritang'ani, ma my dear, eh, honey, TV echi mokare korora Sweetheart. chiabasariri. ebinto buna eki igo, kingosoa nyomba goika arangabu chibuya arangabusa, ki ginchi goitia okoboko iga nyore rende Mang'ana ayio okwabusana tindakana. Amasikani goika aboo. Egento egento ekio kwange Sika abaibori. egento kwange kong'a advice, yaani nkeria ogontebia ati omwana ati omwana namonyorire, ati ase kobeka chianga chi chia ekanisa, chia esabato gochia ekenyoro. Naki abanto baramanye naretire omobinti, naki abanto baramanye nimbwate omwana Nabeke eanga osomete. entambe iga etari onye na omorembo na omorembo. Tari ng'a kobeka chianga agotara bosa naria akororekana oborembo. Obe nobeke egunia eria aburi Eri tari rinene gunia. arogane omorembo. Eanga entambe iga y'amasikani bado okieni noo kere nabo abanto bakora ng'a aro antivirus nachorete. Lakini tari omonto Mogorere atare ekero bosa. noo chirangi chia ebox echi nagete omwana na ekenyonsi kabisa aria aagete chitatu iga aria. Bono oyio nomokungu ogotebia abanto. Gese gese nono okapinte ka antivirus. Yes, naye okomenya nere. Tari mo- tari Lakini tata omo- mong'ina omonyoma. omino na na mogaka omino mbaku understand. Inche ninku understandeti pi. Eh. Onye ninche narenge omogaka omino nabo nare goku understand. Lakini bono ere, nonye na ekanisa arabase gosekererwa ng'a rora buna ogokwanera abande aba abwo bagosiria. Gese nari bakomanya twarure etown. Yaya. Nari mokana goika aria omanya gochaka gokwana Amasikani- egeswahili. Igwa! Amasikani goika aboo. Agokwana iga aria omanya gosoa ekanisa eyagete chirangi aria iga, Ninche nabo mbegete jeans aria iga Ebagotama batebe setani oyo. Toma goteba Bwana asifiwe mimi nimeokoka nampenda mwana eh, Yesu mimi napatikana town eh egento buna eki igo tari omwana nkorusia ase Aya. gokwana ekegusii ati Bwana asifiwe eh, Nyasaye It's abakwete okay nabo agokwana egesongo eki kiaye lakini amasikani echianga na ne echituki echi. Nesoke anse gokwana egesongo Eh. Eye goika omwana aye present buna are omwana obwate ebinto Omwana chinchoke chiitete. Tiga ndakoborie riria nako nachete mwaari, Eh. nkanyora obegete chirong'i echi chitandogete iga, ekero ogocha nka nki otari gochibekera? Inche omanyete, tiga bono ngotebi. Mm, inki otari Omwana gochibekera? inche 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 omanyete ne inche omanyete ne omosacha. Eh, eh. Inche na omosacha, lakini moka nere nki inche Omokungu nere obwenerete kwebisia buya na amasikani. Aye nobeke chitandogete Omanyete omogaka oria ominto chinyimba akoruta ne chimbe lakini rende Eh, rende bono tatacha mokane omwana bande. inche tiga ndwane lakini mokane amontigere buna are. Eye Tekonyarekana ase eng'encho buna kwamorentire Eh. nere na omwana oye. Bono amasikani aria abekire Omanyete abasani bane tigatigare koboa. abasani bane ebi twarure buna twarure college aria ababwate aba abakungu abaya. Bono gose nonya na oyono omuya namorora. Bakobeka chianga chibanatete buya. Yaani gochi gochi Chianga omwana echi iga, chinantete tiga abekire Nairobi. akajinisi kaigete aa, agaskati kaigete aa, ah nabo ekero okoria enyomba gwateba nachorete. Amasikani ya abaibori, abwo noo togochitwa agwo amatemo. Bono Amasikani tiga na- ya abaibori tiga aboo. Tiga nakoboria, abaibori ng'o kwanyomera omosubati? Eba abaibori kwanyomera? Naye kwenyomera lakini Inche ase rende nenyomera. Omosubati nobwe oyoo plus ekenyoro. Ayayayayayayayaya irore nango. Ee. Inyomere ekenyoro. Korwa kare nabo yarenge. Tiga ngotebi, omosubati noyo one inche mochorete, monto onde takoingiria gosoa ase mokane. Inche tingonyomera banto iga aria, buna tinkorora ati mokungu ati mo omosakisaki yanyomire oyo edemu, yachire kobarugera Bono omo tiga goko ecompound engima. tiga bono gocomplain naki, genda gora oboremo Nairobi aria ase omenyete, momenye omoche amo. Inche neboreti nomose, Eh, goika inche ang'atere oboremo iga Ira aria, ng'ora inche bono. ndese korwana bobe. Ira ng'ora, Inche norwana ne omanyete boy. onye okanire Mimi ni okanire. boy, lazima nitapatiwa shamba huko. Orora igo? Otabwateti buna nagotebia, Eh. biakorure monwa aye. Igo bono nchake gotara nabanto besomete. No, chiwi amatuko aria abere more nka tiga abeke ne chianga chi'amasika. Riria nari Setani agosoa, Setani ki? ongechia omosubati oyo aise kongechia enyoni nachakire korigereria ebibinto ebi abana aba bare iga aria. Yaya. Eh, bono okotiga naki ndaike ngosa abaisia? Naki abaisia baramanye ninche neye oyo? Mbari gokorora Nairobi, mori koumerana Nairobi. Aa, ekenyoro, baria b'ekenyoro iga aria abaisia baria bakorwa pikipiki aria, eh, goika mbeke omwana aria abegete esikati aria, arete epikipiki igoro inche ndinete eyane, abaisia bakanya komera amate bantebia yaa torigerie omosubati. Na inche natwara chinguru ekenyoro aria, tari Omuse omwana. bono, omuse nkogosana more, mori gochi koigwana. Omuse, tiga bono ngotebi, Omuse, eyio nere eng'ana togosaine nere, lakini ntagete korora naki nkomoconvince. The only way Amanye. oramoconvince, kora buna nagotebia, riria mogocha nka, amasikani tiga By the way nanyorire aye, nabo konya mbugete aye na esister yane omonene oo buna ore abwo buna esister yane omonene Genda aye orang'ade oikaranse rahisi, orengererie. but nanyorire, obwate obogotu omotwe, No. yaani obwarengete ebinto bia obokoro. Bono riria tore etown aria tori korora nonye ninche buna nkobeka chianga. Inki bono tiga nagotebi, oyio naye okobeka, inche rende gochia inse abwo inki omobere one agokanera? Bono inche Naende nonye tiga nonye nagotebi, inche reserve omwana tinkoenda naende igo. omwana ki kwamwanchire omanyete wanasemanga eh, damu ni nzito kuliko maji. Amanyinga aya nabo okonyora gwanchire omwana, etabia yaye ere bo, omwana ore ekebago, Omwana ore ki? Lakini oche otiga baadaye. Omwana inche tingoreta gari, maybe nomanyete nabo okonyora na omoibori one gose abateri ake igo, oaka mama chisirabu iga aria ase nini. Koraigwa ah omanyete nigo ateria, nabo ngocha mokanie hapo monye iga abwo, lakini mbagonseria omokungu. Kenyoko chindoe. Yaani gese ateria, nigo Ateria ateria. buna naki? Ateria. Naki bono mwacha mokaba gaki? Omobere mwagonseria omokungu. Ngoserigwa ore. Tari omokungu bweka naye ngoserigwa ore. Inche? Eh. Inche ngo- ngobeta inche Ekenyoro ngorwa gegoseria. oboremo bwane ng'onyiborete. Inche ng'onyiborete ekenyoro aria, inche goika bang'atere oremo iga aria. Naende goika nyome omokungu ntagete, Bono. omwana nkorigereria iga omwana, omanyete onkorigereria omanyete kore nyomba aria okorigereria omwana okorwa ninety, gokaransa aria nki omwana oyio naki agotara, ngotara are buna ensu buya iga, eh, chianga abegete chimonarete buya, Amasikani eh. agoeta obonda, antivirus nagotebirie rero naende itegerera. Amasikani na amaene inche ninyatamboete, but rende Buna mosagosoa osigete real life yane. Chianga nko nagotebi ng'a chianga nkorora okobeka, tari chirochio okobeka ekero ogocha nka. Nere motebie naki, wakati nakuja nyumbani si unaona vile nabadilisha pia wewe vaa, hizo siku mbili hawezi kukuacha. Si ananiambia babe, omanyete akondigereria iga, chinguru chia amako, babe hivo unamaanisha hivo hivo yaani unanitaka kuniangusha, namanya komotebia yaya babe weka vile unataka, omwana Ah, tatiga. akogamberete bono. Tari agamberete. Okwo nokogamberwa. Nigo ntagete amabenzi, unajua nataka mabenzi eh. Mabenzi ki? Omwana gese omwana tagechigwa. Gokogecha abaibori. Abaibori engaki yabo eroni yabo yaerire. Abaibori tiga bang'enchire inche amasikani iga aria, kwani ki nkogenda nka tiri kobatiga mia mbili? Eh, tikobatigera mia mbili iga aria banywera Boka mpaka sukari. mambia, mogusii tokomochenchia naende amasikani goika abe oo, eh. Goika osike abaibori bao. Bono tinakoboria gaki omosubati, inche bono nyeke inche bono nyekeire ase ore tiga ngotebi igo, naumeire omwana eh, Osike rigereria, omanye gosikwa. rigereria, Moka oywo abeke chianga buna echio nonye ba- baisi baria be chipikipiki para aria mbakomotiga. Inche ngokenya amoisi, Mbakomotiga. Tiga bono ngotebi, naende tiga bono abakomoboa, mbakomoika ang'e, abakorora egesongo omwana oyo agokwana. Bweng'aini ore aye. Ah tomanyeti binto bia digital, sisi ni vijana bwana. Tigo togocha konyora amabumburi iga. Bono tiga nakoboria baba, Oroche omwana ko omwana kwarigereria kwachire eclub aria kwanyure amaru, omwana ogete oetire omotende, omorabche, obekerete yanga igaa kwarigereria gaki otinga omotiga. Omwana oyo kwamwanchire kabisa na enkoro yago. Bono omwana omanyete kwamoumera eclub, konywara amaru, ngocha aronywa, lakiniii mwachire konyomana, kware bado nkonywa omanyete omonto agotiga amaruri moigo. Mwachire ekenyoro maybe mwaretete mwanywa chitaska iga aria kidogo chiguinness echi, mwachire kamotindete, omobere omanye gochaka gotindia, nigo akorabaa akorabaa time moche motige eh, naende ime siku hizi inche omokungu omanyete goika basibe egento bwana. Ekero nari tokora ne chioyo. Inche omanyete buna nkaransete iga, tindagokani kende gionsi, morore monywe motinde, monywe chinyasore ne chisigara, that is your life. Lakini korera arari, etown, ekero ogocha nka, amasikani anka tiga abe oo, amasikani ya ekenyoro tiga abe oo. Abote. Ee, Omanyete- egosareria omogaka onde Nche- erieta, nche omogaka mobo- oria nche erieta mobori riria nanye aye orire. komorama, tagete omanye iga. Nche mobori one ntwanye Okwo kwengera nere. nokomorama indirect kero Ng'eri- okomorentera omosubati. Ekiagera ekero achaka gontebia ati nachake komorama, nachakire komotebia butia ebinto gochia abwo igo, naende enyasore, tiga bono ngotebi, omosike oyo enyasore tiga tari ang'usi ti tari anywete agansa kobatiokia, nachete agaka eperfume omanyete eh, korokia naki. Naki bakorete bakanyeigwa. Omanyete egento omanyete omochie aria seito omanyete abachete bagakumia naki, antivirus buna arete omosubati aa, egento nkianye gotioka igaa, but rituko riria namoreta tomanyete, aro gegatioka, egatioka kabisa omanyete achiete echoo rende akara agaka igo nari nyomba arang'o amapenzi arang'o amang'ana amatambe Okanya tambe. nonya mbotuko riria abanto baraire omanya kong'usa ebinto ebi biaye. Yaya egento keria giaocheire enkoro nache atige, lakini omoibori one egento chimbwate obororo nere, Tagwancha. inche agonsereria omokungu. Inche agonsereria omokungu. Neba ninche nabo nare komosera. Oseri aa ninwe mobwateranete, tomenyete ninwe etown riko mogotorana na abasae ba kisasa. Chiboundary lasima chibe oo, amasikani goika abe oo, noga bakaboge. Bono ndoche aye toko Noende oborie onde tokongokia, bwensi. tiga abanto baria kwanza batorigetie korwa aria. Ebichana biria morare bwana chioyo, abarembo moko wapi? Ntagete mong'a motagete morike chicomment iga abwe, eh, motebe naki buna bono narigirie advice omosike obwangire kong'a buna omosubati ominto omonene ang'e advice Naende tiga naki. ndagotebie egento ekemo neba, omanyete abaiseke aba. Mosapotie ebichana. Inche nobomaene ngokorera. Eh, naye abang'ina ogotara gose ng'o mbagosapoti. Ng'o ogotebia ng'a nobo abang'ina nonye na abaiseke buna inche nabo bagonsapoti. Bono aye nomoiseke Abaiseke okorengereria mbare iga, aye nomoiseke. karakira ase eng'encho nonye inche nimbwate chindo chiane nkogenda Eh. na amasikani oo. Eh. Abasubati mbare bare abaya koba chigirlfriend, naende mbare babwenerete ba- ba- babwate qualities chia okoba abakungu. Goika origererie naki omosubati oyo ndamonyuoma, nangendererie gose akong'usa gochia magega. Natraini abana bane buya gose ne chitabia echi, bono otagete abana bakine bago bakonywa chinyasore, bagotara bosa. Enyasore no ere enyasore ne No, embe eyio ne omonto etabia agotiga pole pole. ndarire. Aye okoba gokong'atia omotwe inche Nonye titokogenda ekenyoro, naye inche tiri kobera iga, no- tiangotebi iga. nosikwe omanyete amatanga nabo akoba tokorangerigwa, Ekenyoro mogotwara nonya ne chibarasa chiria bagochaya mbagokorangeria ase eng'encho bagoteba ne riraa enyuomete. Lakini abwo nabagaka, abwo nabagaka. Yaya. Kijana tokonyora kijana kegontiga eye oyo inche ngocha na na nabagore egechango aria. Omokungu nere ogokoagachera erieta, bagoteba ng'aki behind every successful man there is a strong woman behind. Togocha konyuoma omonto okonywa chisigara ogotebia baby toende ebaa, chibesa chiria mwanyorire chionsi mwanywa amarwa mwakora mwairana mwachaka konywa Omanyete ekero omokungu ogogotebia toende ebaa oywo nomokungu omuya. Ogotakerete amaya. Nochorere ekero kwagotire. Anda ati omokungu. Tiga aya aba bagotorigereria Abanto baminto. obomaene ase bore. Ee, omosubati oyo inche nabwane advice akong'a, inche ntagete mong'e advice korwa abwe. Because, Obomaene naende mogote eng'ana eye buna obomaene. nabere ase kogenda kogenda buna nanyorete agabinti iga aria lakini agachia kogenda agateria ake igo omobori one akamoseria, inche egento eke ekendomete because omwana oria nimwanchete omanyete etabia ere nogochenchani baadaye. Lakini ekeni kero kia omwana are omochere. Obekire ching'ende chikona eh? Ekieni eki nakio okoria? Aya tiga naye inche gento ki ogontebia, abanto baminto, noo tore amo ntagete orike iga abwo ntagete monsapoti, abijana baria wenye tuko kiyoyo bana. Motebie obomaene ase Noo tore amo. bore, goika origie omokungu bw'amasikani oragere osikwe ase ekenyoro. Omokungu Nonya obeka abaibori chianga basikwe. amaburi gaki surely eh? Hapana bwana, noo tore amo, naende abanto baminto subscribe iga abwo, naende comment, beka chicomment chingiya chingiya chia antivirus naki, antivirus mbuya are, mbuya mono, noo tore amo.